Yaşamak ıstırap çekmektir demişti Schopenhauer ve Nietzsche. Sevmek orada olmaktır. Sıradan olanda sıra dışını bulmaktır. Sevmek vermektir, affetmektir, almaktır, bırakabilmektir, yanılsamalardan özgürleşebilmektir. Leyla'dan geçmektir sevmek. Her şey solar, varlık zeval bulur. Şeylerin gelip geçiciliğidir sevmeyi mümkün kılan. Aşkın gittiği her yere ıstırap da gelir. Bütün maneviyat ve dinler insanın içindeki o temel ve içsel gerilimi çözmek ister. Aşk ve ıstırap arasındaki gerilimi. Bu gerilim bağımlılığın ötesinde bir yerde özgürlüğü bulma ümidimizi de ifade eder. Döküp varlığı gitmektir adı aşk diyor Eşrefoğlu Rumi. Aşk ile seni dünyaya rapt eden bağlardan arın. Yeniden doğmak için öl, olmak için sev. Sevmeye kendinden başla. Kendini sev ki ötekini de sevesin. Kendini bil, kendini kabullen, kendini sev. Önce kendi içinde bir yolculuğa çık. Seni bulunduğun yerden daha öteye taşıyacak iç kaynaklarını keşfet. Gösterdiğin çabayı, ilerleme ve niteliği fark et. Kaç zorluğu yendin, kaç savaşı kazandın, kaç yenilgiden iyileştin bak. Kaç kez düştüğün yerden doğruldun. Önce insana kıymet ver. Kendi nefsindeki Hazreti insanı bul. Kendini dinlemeyi, kendine saygı duymayı ve sevdiğinde, işitildiğinden ve saygı duyulduğundan emin olmayı öğren. Kendini tevazu ve saygınlıkla sev. Değişmeye, tekamül etmeye hazır olarak.
seni yaratana yakınlaşmak için önce kendini sev. Nefsin heva ve heveslerinden özgürleş. Bakış, arzu ve niyetini ıslah et önce. Aşkın köle pazarında satıl da ego ve arzularına köle düşmeden sev kendini. Sev ve olmak istediğin kişi olmaya doğru hamle et. Her yeni günde şaşırarak sev hayatı. En aşina ve sıradan olan şeyde bile sıra dışı bir şey bulacak gibi sev. Bakmayı öğrenmek, sevmeyi öğrenmektir. Aslında tersi de doğru. Sevmeyi öğrenmekle de bakmayı öğreniriz. Anlamak için sevmek gerek. Varlık senden keşif bekliyor. Haydi kalk. Niceliği çoğaltacağına niteliği yoğunlaştır. Aşkı yeniden icat edercesine sev. Dünyayı ürkütmeden sev, aşkı gürültüye boğmadan sev. Sevmeyi bilene her şey konuşur. Bir bakış, bir ifade, bir duygu, bir yara, bir yokluk, bir sessizlik. Yargılamadan dinle, yargılamadan sev. Hatta yargılasan bile sev ki hakiki sevgi budur belki. Yeter ki sev. Ruhun kök ve kanatlarının en derin ifadesidir umut. Umut, yeisi kovar ve zorlandığımız zamanlarda ortaya çıkan olumsuz duyguları uzaklaştırır. Bu da geçer yahu diyebilmektir umut. Kendimizden çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuza duyduğumuz inanç, benliğimizi ve ötekini birleştiren müteal bir amaca duyduğumuz sadakat, umudun yakıtlarıdır. Manevi çaresizliğe karşı kalplerimizi birbirine yaslayarak ortaklaşa umut. Yeryüzünde umudun çaktığı her kıvılcım, üşüyen insana sıcaklık, kaybolmuşa ışık, susamışa su olur. Umuda çağrının değdiği her kalp, ona cevap vermek zorunda hisseder. Ah şu hayatın zorlukları! Kimi zaman sırtımızı yere getirir, kimi zamansa en sert rüzgarlar, boran ve fırtınalar bile deviremez bizi. Dünyayı nasıl gördüğümüz, olayları nasıl değerlendirdiğimiz mukavemet derecemizi de belirler. O halde meşhur sözü şöyle de söyleyebilir miyiz? Mukavemet ediyorum, o halde varım. Yaşamak direnmektir. Thank you.